Ade, ei views ba asoray, adonde jebar. Jarot, jongolot, indi undi manjor asoray, dagi bola boli, Bharat biccho asoray lo lai. Mane Arunachal. Idu asoray, idu hotel lora hor. Bangladesh amon idu agon. Idu lora hadon, Bangalot haba hadon. Ei je hudu age nirabot. Ei je Buddho hoyede, ei je jar, jongol, gaj, brikko, guha, porbot, asroy stole je mone guri, je hoyede, kollan doi. Hintu hono time bhranti jukto noi. Sekke norogotto rokka nei. Abere babere harone norok tijjok pet bule ja pore. Hintu Buddher soronagotto norok no jai. Norolok pori pori debolok pai. Dhormer songher soronagotto norok no jai. Norolok pori pori debolok pai. Keno debolok pai? Irikke soron. Jodi Buddhor pokke ode oi, Buddhor soronabonno ode oi, tale Buddho soronabonno hissu nei ar. Tara Buddhor soronabonno. Tale se bhittore gyani obo. Gyane to honodin pap no gore. Gyane to bhulo no gore. Na thoge. Gyani ete poro loge bhoi tar nei. Ete Buddhor soronabonno ole gyani obo. Nije bujibo. Dhormo soronagotto ole te siloban obo. Dhormo ortho mane haibar songjom. Siloban obo, tar hono poton nei, tar durgoti nai. Te dhormo soronagotto oleo sorgot jei pare. Jotto halka guri jodi te mane je dhormo soronabonno oide oi, sorgot jei paribo. Gobir guri jodi dhormo chorcha gorede oi, nirban jei paribo. Tarpore songher soronabonno ole hitte norolok thek guri sorgot jan, ei karone jan. Songho bisuddho borodokkiniyo gunehi nikehi samidhi bhakto. Songho olakke tara hi dokkine pebar joggo, dokkinere tara dokkinere bisuddho gorinde sei somota roye. Dokkine hi ja dan de oi, iye hole dokkine, dan dokkine hole. Se dananore sofolota guri na. Dano sofolota andoi, tarar olode bisar gurutto. Karon onno jonore dan dile, dore ekkan hoda agede. Tumi jodi dhoro, indi ole 1000 manuj agon, ek side-e. Indi agede matro ekjon. Ikko manje tarare hana habar poribeson gorer. Indi ikko ekjon, undi 1000 jon. 1000 jon mot khan, bang khan, dhormo punyo hobor no pan. Ar ede Trisharan loi thai, Panchashil loi thai. Jodi pujo gore de oi, undi besi punyo obo, indi ekjon, undi 1000 jon. Te gyani manje do hocche oi, suro hocche oi. Te obode ei single manuchchune dile, dan dile, solpo ek boron hana dana dile, je punyoan obo, je punyoan okkere, je 1000 jonottun bej punyo obo. Lada obo. Tole hitte hi karon? Punyo bej pana. Tole udi bele hi obode? Sil pator, seniya, ekbare 110 ta tubela. Se porimanan bej, na indi 1 kg sona iyan bej. Dam hon bej obo? Te jodi hode oi, jor hode oi, sona bej dam obo hobar sekke. Thik se babotte, indi 100 mon, indi 1 kg. Hitte iyan bej? Ta to omulloban. Siyan bijile, mane, crore tenga pa jabo. Dui lokko lokko tenga pa jabo. Hintu oi 110 ta silun bijile hoi tenga ebo. Iye pan gorle hobor pabo. Tahole oi ekjonore dan gorna punyoan hitte bej obo, hitte hoibo, orthat dhormo age, Buddho age, Songho age sindi. Tara hitte siloban mangala do no oi, tara Songhottun dikke bijile. Sil pala dhormoan amare dhori age, Buddho Buddho guri din din hoda. Tahole sitte se guna harone, se gun harone, Buddho Dhormo Sangho Triratno harone, Triratno side pokke harone, tar mane hi? Tare dan dile, tale besi phol obo. Aro undi je modkan, bangan, huro habon, huro pujon, indi ye hi hoide, sil nei, ye dristi brom, pap jomar, te se mod heye, bang heye, heroin, ganja, habin haiye, te sini ye nostami ham, siyot Buddho nei, modot puro Buddho, huro puro Buddho. Tale, te mane hi hoide, Buddho-o nei, dhormo-o nei, sangho-o nei. Karon sangho Buddho birodhi ham. Hitte birodhi ham? Buddhore bana hitte birodhi obo, huro sal paliye ba habi heye, habi heye, nesa tesa, bebsa, mane banana, bebsa gorana, hana ba hitte siyan da allow no gore. Tar mane jibonan borbad jai. Jibonan borbad jai. Te hitte borbad jai, hi borbad jai? Hitte manuj moronor por huro ghorot jonmo, manuj moronor por suguro ghorot jonmo. Te indi lab olo, ede guno ar. Dol manuj jonman are je sugor oine ba punyo ole ja. Ekko dan gorle, guru gorang obo ja, goru gorang obo, goru pai gorang obo ja. Ja hi obo ja, je paribo. Hoda goru sagol huro, hi obo ja jan. Onek somoy poran doi. Tara hi uddesye jan? Hana, petto pore belai, gaj hana. Indi undi pele je jinis hissu age nahi hana. Mane goburo, beranda bo, undi hi pele don, toi toi sumi sumi, te pele han. Aro uddesyo do ona siyan. Hintu manuccho hi hojje obode, ekka Buddho bondona gorong, ekka dan gorong, ekka dhormo hoda sunong, ekka hiyongot service dong. Te hon gom olo. Te haje, te sette preto logot, poju logot jande hitte. Hintu okkon jonmo oi, okkon. Okkon mane hi? Sidu gele ekkubare subide dik theke bonchito, bhalo hissu guribar moto hono iye nei. Tui gorugun hanot dile, dhan pele pele edo are. Etto hanot dile, e dagedi etto dile, etto loi gattani dile. Etto heno obo de te aro. Gorugune heno obo te dano, te obode girosto. Hitte tara hono dabi nei. Dabi hitte nei, pabor phol. Duk guri garai, ja sari dibo, idu peleyo, girosto hebo bode malikkoi. Etto gattani le, edu manok. Toi je tarle ham gorai. Te company bo, edo company bo, edo malikkoi. Te ami obode. Edo malikko ba goru anot diye, bara diye, je tehan pebo. Se manucchoi, se tehan dan bile punyo obo tar. Obo manuj subide. Te nijeyo bajibo, se tehan hei gai. Onek kichu guri paribo. Etto gaj thani. Edo malikko jodi hode mui edokko tenga dan gorongor, tar punyo obo, ettor no obo. Hitte no obo, tar punyo loi hono jogajog nei. Hobor no pai punyo hi jinis. Siyot chetona laibo. Te tui ekkan jinis dhori, iya, ibar taka poije, dhori, iya, 2-3 lakh tenga, pore pore 1 lakh 2 lakh. Siyot hi punyo obo? Hintu ekka bekkune hobakke se punyo no obo. Karon mone hore no de sur gore. Ude sur guri iye guri. Hintu tar moto sigun, te punyo do olo. Tar jodi chetona thedo oi, chetona bore age mui dan gorong. Tahole punyo obo. Hintu chetona, dano chetona nei, sure helakke joma toye. Baj suru punyo dunyo. Suru age punyo, suru age punyo oi. Te ekko sur, te tare nostami guri jede. Botti tare bare sur guri heye de manuj. Tahole, singiri judi o gorur, te malik o hi obo te? O goru hono, sagol bo hono, jagaro malik noi, poijaro malik noi. Nije hame, hame, hame hele jena bijileyo, robo te na hayo. Tara huro bette bazarot habi hadon noi. Te seni agon, bole, guro guro bole punyo obo. Ar bette te agon bole hemot agon, jal jal no obo. Ei sebabotte tara ei bonchito, punyo theke bonchito. Ei sitto hoda agede bo. Ei, iyen olode jonomo loibe jole tijjogo pulete, sodormo bihin oye morono boyete, udbigno thagibe soda jonomo jibon, hirupe guribe hure punyo uparjon, hirupe guribe hure punyo uparjon. Sadhu, sadhu, sadhu. Puro sagol goru moj. Te tarar hi agede? Udbigno. Jonmo obak puro sugor. Bannye hiya luot, hiya gorat, hiya guri bannye goru, sagol. Ei, se jibonan hadan. Te jibon hadade hadade aro bole jibono rokka hole jano na. Rokka hole gede gede habi hadon. Beje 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 ar habi habi ar. Ejette, tijjok guri jokhon jonmo obo, mane udbigno. Nijo girosso hodara buji arai, nirapotto age nahi. Hodara hodara guri puro guri pai de.